Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 11 tarík, 1 mac, 2021. Añí mastor Munna hoóidde. Hás gorí zedún 40 lak Rohingya asé, inor hañsé message yián foóñsai sair, hóbor yián añí foóñsai sair. Onora fúniyóre manor nam bicí onora kamiyabi asé. Hás gorí ki buli hoilé, zibá ARSA lekin katel, terrorist asé, kúni asé, ibá ki ki goijjé só. Aijja decót hoduggún manúic, lak lak, házar házar manúic cóhid gorí, kúni gorí, aijja añárar wotón sárai Bangladec ainné, ze Bangladecór pablik, ze hókumote aijja añárare ze kérmos gorí, maa baf dhikká rakí, nizor górot tará no tái añárare zaga diyé dé, hodún manúic aijja taráre hodún nirjaton, kúnakúni gorí, só onora só. Iín óilde Rohingyar borbadi, Rohingyare honikka asór no douk, Rohingyare zulum gorouk. Yián tará saádde, ARSA lekin saádde, yián. Aijja só, ze mastor Munna abas tuillíl, hókor abas tuillíl, mastor Munna ki accíl, onora yiáno zano. Mastor Munna ye tarár hákikot zane, itará hono koumolla gorédde no. Itará hono aijja koumolla gorédde no, aijja itará hono din Islamolla gorédde no. Itará óilde hodún tiañr hókum, ze dece añárar jenosaid goijjé, hé decor hodún tiañ háiyore dalal ókkol, ejen ókkol, Bormar ejen ókkol. Taráttu tiañ háiyore aijja tará bizines yián óilde terrorist iín, Pakistani ziín terrorist asé, iínor óilde bizines yián. Aijja kemfor mazé ki goijjé, Arkan sári aní, kemfot aní, tel tole aní, aijja ki goijjé só, kotole am, aijja ARSA lekin hoddé inottú eddin kúni no goillé bát hái no fare bóle hozom no. Zibá Hacimma, Ataulla, Zunzunniya, zibá Halittiya hodún asé terrorist ókkol. Aijja kemfor kotole am roktor bacá bacá félai. Aijja yián buzíyore mastor Munna abas tuillé, aijja mastor Munnar femili báiyain cóhid gorí félai. Ze zulumor sáñte aijja onora zano. Yián hoitó saidde onora abas di uçí zogói. Hono zonore maf no goríba, zeduggún Rohingya matá wala ókkol asé, lidar ókkol asé, elomdar ókkol asé, alom ulama ókkol asé, onorare maf no goríba. Zin ARSA lekin asé, terrorist banaiye banai zaibo. Yián zubane zuban, fottí ezon Ataulla, yián zuban, itará terrorist banaibo de. Terrorist hodún hono din ar decót no gosíbo. No gosíbo, onora yián terrorist no boinno, aijja tarár hotár mazé no aiccó. Ó añár báiyain ókkol, ar zeduggún Arkanor zin nojuwan ókkol asó, onora sóiyi abas tuló, onora sóiyi ham goró, abas tuló. Itarár hákikot razu háñtai só, itará boro boro terrorist ókkol, itará Kadiyani, aijja itará Kadiyani córiyot dháillere ze koumore zulum goron, din Islam mitai felon. Aijja Samma Kulor só, ki zulum, onora zai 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 só, onora to zonor hono hosta nai, zai só, aijja maa boinaindore ki zulum gorer, hodún manúic cóhid gorí félai, ar kemfot aní aní Baluhali 2t, Baluhali 1ot, Kutufalong aní, Jamtuli aní, hodúggún manúicore gañtot de félar, hodún manúicore zulum gorer. Aijja só, ó Rohingya maa boinain ókkol, ó Rohingya bái boinain ókkol, hás gorí Rohingya lidar ókkol zin asé, onora yián e nizam ká boi táikko, onora cúfu ká boi táikko, onora yián abas tuló. Aijja kiyóre dhorai hoiddé no, kiyóre cormai hoiddé no, añár hók adai gorí didde yián. Fottí zone yián furusta fúniyore amol goríbo bóli acá gorír. Hás gorí zin ze maa bafor dhikká asóre di, hás gorí Bangladec sorkaror zin boro boro procacon asé, zin boro boro ofisar ókkol asé, hás gorí yián onora tozontot lami zai, itará ki cúru gorédde, itará manúic kotol kotil ki gorédde. Onorar daitto onora Allaye dóribo. Onora zodi yián tozonto no gorí zodi yián eddin nizam mari táikko de óile, onorare Allah dóribo, Allah maf no goríbo. Zeén niki maa bafor dhikká asóre diyo, onorar hók onora adai goríbo bóli acá gorír. Hás gorí Mastor Munna terrorist no, Mastor Munna jongi no, Mastor Munna yoba no, Mastor Munna kúni no. Ze elzam Mastor Munnare diye aijja dóngco goijjé. Ó Rohingya zati ókkol, onora abas tuló, itarare dabai félo. Itará fottí ekkán hoto unsi barangori yó. Tarfor zedúkkun tarár hókolla abas tuile fottí zone no sáribo, fottí zone no zanibo. Añár zedúkkun añára Rohingyar Midiya ókkol asé, onora abas tuló, onora sóiyi abas tuló. Onora boói no táikko, Allah dóribo, Allar dórattú basi no faribá. Hás gorí Rohingyar hók onora mari gorór, hókor abas tuló. Fottí zonor abas tulíyore aiyó. Ó bazi ókkol, ó báiyain ókkol, onora abas tulíyore aiyó. Ziín niki ARSA alikine kotla kotli amán gorí félaiye, kemfor lobot tán banai félaiye, onora yián abas tulíyore aiyó. Ó ARSA alikinor katel ókkol, onora yián no tháijjo, koume onorare honó din maf no goríbou. Añí onorare honó din maf no goríbou. Onora yián no tháijjo. Asé, bura burir hotá, bura burir hodún hotá, seraf nizor age zole beci zolo cúru goró, tuáñrar cómoi ek din aibó. Allar dórattú honódin basi no faribá tuáñra. Tuáñra yián zulum bon goró, tuáñra zoldittú zoldi yián zulum bon goró. Tuáñra en mujahid hór, koumolla ham gorór hór, zo, Arkanot za ham goró. Óto Arkanot ma ham gorér, ziín ocáhai basiyóre accíl. Óto tará ki zulum gorér só, ki zulum gorér onora zai só, onora hóbor loi só, decór ziín egana gucthí asé hóbor loi só, aijja ARSA alikine ze zulum gorér de decót, ki zulumot eriya kotla kotli hoggúa ocáhai basi asé de maincóre aijja kotla am gorí félaiye eriya de Arkanot. Ó Rohingya ókkol, onora en nizam mari ká táikko de. Onorattú en gairot ká, onora yián gairot ká félai de félaiyo. Onora yián nizam mari ká táikko de, onora nizam yián de yián boro komzuri onorar. Yián onora nizam mari táikko de yián boro komzuri. Ó Arkanor nojuwan ókkol, Arkanor masum ókkol, Arkanor firista masum ókkol, onora jahali banadde. Ei hodún terrorist iíne onora yián abas tuli aibo buli acá gorir. Hás gorí añár hotá eddur. Ar hotáttu honó zodi beyadobi óile, ar hotáttu zodi honó bezar óile maf gorí de félaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.